Халӑх пуласлӑхӗ тӗнре, кооперацире тата чӑмӑртанура, тенӗ чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, историкӗ, философӗ, этнографӗ, педагогӗ, халӑха ҫутта кӑларас таврапӗлӳ юхӑмне пуҫарас тесе тӑрӑшнӑ Гурий Комиссаров. Ентешӗмӗр пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗпчесе суйласа илнисен иккӗмӗш томӗ тухнӑ. Кӗнеке хаклавӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗн ларӑвӗнче иртрӗ. Гурий Комиссаров-Вантер халӗ Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Патӑрьел ялӗнче 1883-мӗш ҫулта кун ҫути курнӑ. Хресчен килӗнче ҫуралса ӳснӗ пулин те чӑвашла, вырӑсла, кивӗ славянла, пушкӑртла, тутарла, латинла тата французла калаҫнӑ вӑл. Чӑвашсен пуласлӑхӗпе ҫеҫ мар, пирӗн халӑхӑн иртнӗ пурнӑҫӗпе те кӑсӑкланнӑ. Иван Яковлев, Николай Никольский, Николай Ашмаринпа пӗрле ӗҫленӗ. Унӑн нумай енлӗ пӗлӗвӗпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Гурий Ивановичӑн ҫырнисен пуххин иккӗмӗш кӗнекине хӑй пурӑннӑ чухне тухнӑ ӗҫсене кӗртнӗ. Халӗ чӑн чӑвашла ҫырнӑ пӗлтерӗшлӗ хайлавсемпе вырӑсла та паллашма пулать. Куҫару ӗҫӗпе тӑрӑшаканӗ Алексей Леонтьев ӑсчах. Ку кӗнекен тӗп тӗшши кунта виҫӗ пысӑк ӗҫ темелле пуль. Чуваши Заволжье, вӑл унччен тухкаланӑ пирӗн вӑл уйрӑм кӗнекесенче. Унтан иккӗмӗш ӗҫӗ чӑваш халӑхӗ малалла кайӗ-ши каймӗ-ши? Виҫҫӗмӗшӗ чӑваш халӑхӗн авалхи аваллӑхӗ ҫинчен. Вӗсем чӑвашла тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Эп ӑна хам куҫарнӑ май калатӑп ӗнтӗ вӑл питӗ паха ӗҫ вӑл. Ун тӗп пахалӑхӗ чи малтанах чӑваш халӑх историне Гурий Иванович Комиссаров тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ ҫӗрте пурӑннӑ тапхӑрсене шута илсе тӗпчени. Ҫак ӗҫпе кӑна чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ӗҫлеме пуҫланӑ виҫҫӗмӗш томпа. Виҫҫӗмӗш тома кӗмелле Гурий Иванович Комиссаровӑн чӑваш литератури ыйтӑвӗсемпе ҫырнӑ ӗҫӗсем. Пурӑна киле тӑваттӑмӗш томне те кӑларас тӗллевлӗ гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем. Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнче ытти авторсен кӗнекисене те хакларӗҫ пуҫтарӑннисем. Кӗнекисем те ытларах, ну, хамран илес пулсан, ман чӑваш йӑли-йӗркипе ҫырнӑскер Хура чун эрни ятлӑ. Ытахальтен паянлӑпа Хура чун эрни пуҫланать. Вӑл 24-мӗшчен. Вот вӑл чӑваш йӑли-йӗркинче питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш йӑли-йӗркинче анчах мар вӑл. Пӗтӗм Раҫҫейпе ҫак, ҫак тӑрӑхри вӑл Раҫҫейпех ҫавнашкал йӑла-йӗрке пур. Анчах та вӗсем хӑйсен чӗлхипе калаҫҫӗ, пирӗн те Хура чун эрни тетпӗр, тепӗр ҫӗрте ӗнтӗ Коледа тата ытти те. Тӗлпулура ҫавӑн пекех таврапӗлӳҫӗсен тата темиҫе кӗнекине тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ тӗпчевсем Шупашкар районӗнчи Шоркка, Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗсен кун-ҫулӗпе паллаштараҫҫӗ.